Joto pal rao aini channel no subscribe khe so di, subscribe khe pai si khe bell icon se di, bell icon se ai si khe bini skang aini video mai so nai, bini skang aini video nai mai nai. Hello everyone, welcome joto no. Aini mung khe Birendra Reang, ang khe bo business ni trainer, hing khe motivational speaker ong tong ou. To ang tini sakhnarnai chung bekhe chini dream, chini imang, chini goal, to abo no chung bekhe achieve khe nai, ang abo no tui sakhnarnai tini. Joto kaham khe khna la rusa di, mami khe bo step to achievement of our goal. Ka, bo khe tini ang sakhnarnai chung bekhe chini dream, chini dream no chung bekhe achieve khe nai, abo no tui ang sakhnarnai through one formula. Ang keha formula ri nai, bo formula dei khe chung 100% achievement khe mai ou chini je dream phong tong. Nung je kma ong chu, doctor, engineer, everything, anything you can become with this simple formula. Bo simple keha formula ang ri nai, bo formula bai chung joto achieve khe mai ou. Nung doctor de ong chu, kma ong chu, je nini life wo kma ong chu, nung abo no achieve khe mai ou, bo formula use khe si khe. To bo formula khe kma phi TPA, mane target, plan and action. T for target, P for plan, A for action. Target, plan and action. Aini formula khe kma phi target, plan and action. To ang just keha simple example ri nai. Rom di nini target khe bo mobile painaima. Ska, gari painai. Gari painaima khe nini target, target tor di nini set ong ha clear kma phi gari painaima ska. Nini planning nang phi na abo. Planning mane kma bekhe nung income khe ye abo gari no pai phi nai. Hi abo khe nini plan nung bekhe plan khe nai abo le nini icha action sal proti lani nang nai abo nini plan ni icha abo. Hi bor khe la hing khe 100% nini je khe nouhkhong chaya brouh phong phi di, nouhkhong chaya poribar phong phi di, arphuh nini imang khe kma phi mobile pai la nai. Ska, abo mobile painaima bo bekhe ma tong nung. Nini target tor di clear, kma phi mobile painaima khe nini target ong thanng do. To abo mobile painaima bo panda nung kma khe mai, nini prime pen dori mai ou ne. Ang si ou, abo dei khe ong mai ou. Abo dei khe nini khaphang wo ma tong nai. Hi abo bai kma, chung je kro chini imang, chini dream set khe hing khe bori khe no nai nang nai. Chung set khe pai si khe kma prime pho ri mai ou, abo dei khe jora chung committed ong mai nai nang nai. Abo dei khe committed ong hing khe 100% success ong ou. Ang tini sei mane bo formula no taha bekhe chung utilize khe mane target, plan and action. Bo formula khe kma phi target, plan and action. To chung bekhe target la nai, rom di you are a student. Mane student ong hing si khe kma phi, nung bekhe 99% mark la nai nini target. Ska, 99% la nai khe kma bekhe khe nai. Sal proti tao chini brouh ni, tao ni student rao pore mung khe kma phi, khnai khe exam nai ha tini se pore nai, khnai khe exam nai ha tini se pore. Bori khe pore khe nung 99% mai nai de, nijer uaingsouh nai ra di. Keha pho mai ya, nung pho mai ya, ang pho mai ya. Ya bo bai kma phi, chung 99% marks la nai khna, 99% bekhe phai nai, abo no nung plan khe la di. P for planning. Nung planning khe se tele bekhe 99% phai nai. Nung sal ghonta pore khe phai nai, sal ghonta 2 pore khe phai nai, sal ghonta 3 pore khe phai nai. Bori khe nung plan khe nai exact according to your plan, you need to work out. You need to take action. Ska, abo nini plan khe mori khe nung action la nai nang nai, bori khe action la khe 100% nung success ong nai. Nung sal proti nini 3 hours pore naima plan ong hing khe abo plan ruh khe nung action la di, 100% success ong nai nini bo dream. Hi abo dei khe chung je kuno samo bo chung bori khe target la nai, bori khe target la pai por khe chung action, planning ma khe nai, chung bekhe kam khe khe, planning khe lai khe chung 100% success ong mai ya. Abo dei khe planning khe pai por khe action la di, ekdom 100% action la nai nang nai, 100% action lai khe success ong mai ya. Rom di ni nung khe bo doctor ong chu, doctor ong nai khe kma kma khe nai nang. Ekdom pa abo process rao nung se nai nang nai. Abo se pem khe nung planning khe di, nung bekhe bekhe tang nai, abo ni por khe action la di, action la khe 100% successful ong mai ou. To bori khe chung ta nai nang nai. Je kuno zaga pho ska do, rom di nung keha tini millionaire ong chu, millionaire ong khe kma kma step la ye chung bekhe bekhe business khe nai, bekhe bekhe chung samung tang nai, bekhe bekhe entrepreneurship rao nai nang nai. Abo dei khe chung step la hing khe nung one day nung keha millionaire ong thanng mai ou. Mami khe nai di ro purthimbi wo keha pho tini saha bai le success ong ya khou. Saha bai le keha pho success ong ya khou purthimbi wo joto brouh se. Mane bosi bai bosi bai phong ya, more than 10 to 20 years nung hard work khe khe 100% nini dream je nung bekhe tong chu tong thanng mai ou. Mami khe je ro purthimbi wo jara success ong nai brao pho saha bai ong ya. After 60 years of age, bori khe rao se successful ong ou. Rom di best example KFC ni bagraha bung pho after 60 years age wo se bini bori khe success bung mai thanng ou. Abo mi chini dream no kma chung set khe tang khe target khe khe chung lifetime chung everyday action la tang khe 100% chung success ong nai. Kma khe nini planning wo se bekhe tong. Nini planning ni ortho, nini planning se abo ortho le baihkhouh nai, nini action ni, nini result ni. Abo bai kma, nini bo target plan action, target plan action bono 100% khe useful khe di, utilize khe di, utilize khe se khe 100% nini result kaham no baihkhouh nai. Mami khe nung bo formula use khe jori se kaham baihkhouh khe ano aini comment section wo phai ye samai ou, ang bekhe tre nang no inspiring words ang tre share khe nai. Bekhe chung saothai hing khe tre chung result number tong ou. Aini number pho nang ang no WhatsApp dei khe communication khe mai ou. Chung bekhe tre buskang wo successful ba bekhe chung target plan, target lanai, bekhe chung plan lanai, bekhe chung action la ye samung tang ye kaikho nai. Ang tini keha task rinai joto nang bai ye. Task khe kma phi, nang target tong ou, plan la ha. Joto se keha imang le tong ou ska are le. Kma bekhe imang, joto se kutin malik ongchu ou, joto se ekdom rang nang ongchu ou, joto se brouh abo dei khe ongchu ou ska do. To abo dei khe ongchu pho kma mi chini yag kroi tong. Kma mi khe chung khe target le si ou, kintu kunu plan lamo kroi chini khe. Chung le ro purthimbi yo chung le gorib ya, chung le plan la rung ya bo se gorib wo kláising tong ou. Plan bekhe la ye samung tangnai. Mane mtui ni lama ring thanng khe chung success, mtui ni khe thanng khe success ong ya. Chung bo lama si ya bo se tini failure de ong ou. Chung tini rang ri kroimo le bo ni bo panda se. Khe abo bo panda kma phi, chung plan kaham lanai, action kaham khe la hing khe 100% success. Bo action no chung bekhe lanai nang. Bo action sari, rom di nung tini target khe bo doctor, nung doctor ong si khe nung sal portem sa por ri na, nung nijer si ou, abo nung target nini planning khe moruh khe nung sal porti action la di, sal porti no ekdom saha pho nung gap ta ri di, jodi se gap ri hing khe automatically nung zero wo souh thanng nai, nung kunu din abo level wo tong ya thanng nai, nini confidence, nini abo spiritually nini je strength tongmo abo pho pura zero level wo thanng nai, abo bai saha pho gap ri ya mane khe nung tangnai nang nai, bo khe nini action lamo ska, bo khe massive action, bo khe golden statement se kma phi, 100% khe nini action everyday nung lanai nang nai according to your plan. Nini plan ni hisab ruh khe nung sal porti nini action ma tong nai, are khe nung success mai nai. Rom di nini bo action lanai sal porti pau khe na, sal porti mai chá tong nai. Je din nung pau nai, aphuh mai ta chá di. Je din nung tang nai, aphuh mai chá di. Bodei khe nung keha kra khe task nini bsaoh wo toimong khe na, 100% nung follow khe mai nai nini bo task no. Nini keha task tong hing khe na, 100% nini samung no nung tang mai nai. Ye bo no panda ska. To aini tini bo kautma bekhe ma tala, jodi se ha hai si khe, joto ni pal no share khe di, hing khe ano tre comment section wo khe comment khe sa di. Tre ang kma kma tui snam tre kma kma video tui snam khe ta kaham nang ni tre, abo nang sinchuma abo tui pha ang tre video snam mai ou. Hing khe plus nang jodi se chá hai si khe nang joto kosto khe nang bo WhatsApp wo thanng ye nang ni WhatsApp link di khe share khe di. Nini bungso jati gusti pa no, nini pal rao no. Mami khe bo kautma khna ye joto pa buskang wo haba lalai nai khe nai bo panda. Hing khe plus nang joto like khe sa di, nang like, asuh no like khe ya, asuh no ang tre khaba sa nai. Boni khe tre video kaham kaham, kautma kaham kaham nang no share khe man bo panda. Hing khe plus nang joto subscribe khe sa di, aini bo channel mami khe subscribe khe hing khe buskang wo nang automatically aini tre video kta notification mai song nai, plus nang nai mai nai. Abo ni bai joto sal kaham, thank you.